اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى، يا ذا الجلال والإكرام. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. Bismillahi. Fuɗɗirki am tabitiri inɗe Allah. Arrahmani, wato aɗifun li kulli barrin wa fajirin. Arrahimi, wato moodiɓɓe wi'a Arrahimi bo huwa aɗifun li kulli barrin khassa. To a wi fuɗɗirki ma tabitiri inɗe Allah, moodiɓɓe wi a maran mbarjaari inɗe Allah 4000 fuu. Amma to a wi a fuɗɗiri inɗe Allah, mbarjaari inɗe Allah woore tan a heɓata. To kanjum ɓe wi toɓɓere be man ɗo, bihi kana ma kana, wa bihi yakunu ma yakunu. Wato kala ko laati pat be maare, ko laatata fuu bo be maare. Allahu ɗo bo ɗum murtajalu. Maana Allahu man ɗo, wato moodiɓɓe wi wembinoowo. To goɗɗo wi numan haala Allah man ɗo, o numa o daynata sam sey o wemba. Ɗum murtajalu, ko woni murtajalu bo innde nde huutinireeki artay ɗum yeeso alaminkaaku. Walaa haa huunde feere naftirino be innde Allahu ɗo, naftiri be maare, naftiri be maare, nden ɓaawo ton Allah bo naftiri be maare. Kala wolde haa duniyaaru ɗo pat anndi Allahu ka ɗum Allah man tan. Ngam man kanjum waɗi ma, walaa mo meeɗi wi'go innde ɓinngel maako Allahu. Sey debbo gooto tan, o wi'i innde ɓiyiiko Allahu, hiite jippi wuli ngel. Daga nden kadi walaa mo fuɗɗiti meeti wi'i innde ɓiyiiko Allahu. Suratu Ali Imrana, madaniyatun, wa hiya, suurawol man, 200. Ngol ɗo mari aayaaje 200. Aw illa ayatan, ko aayaaje 199. Jawmiraawo wi'i, Alif Lam Mim. Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika, be ɗe karfeeje. Abdullahi ibn Abbasin, kanko nde annabiijo do'ani mo, irin karfeeje ɗe man o fassira. Annabiijo do'ani mo, kanko ka to o fassiri man yaada. Amma arande'en ka pat, fawatihu suwari ɗo ɓe wi'a Allahu a'lamu, Allah on anndi. To sey o wi'i Allahu alifiyol ɗo, ɗo sappa Allahu. Deftere ɗo haa Allah nde ifti. Laamu bo ɗo sappa Jibrila. Jibrila on waddani nde annabiijo, miimi bo Muhammadu. To ngam man, haa maanaaji alif lam mim man pat, wi'go Allahu a'lamu bi muradihi ɗo, Allah ɓuri anndugo, kanjum ɓuri. Moodiɓɓe hisaabu, kamɓe bo nde ɓe wari, ɓe wi kay ismul azami ɗo haa suurawol ɗo. Ngam jotta to a laari alifi, nda alifun, nda lamun, nda mimun. Na yi arande ka pat wi Allahu a'lamu. Abdullahi ibn Abbasin bo fassiri banno en wi ɗo, alifi ɗo sappa Allahu, laamu ɗo sappa ragare harfeere innde Jibrila man, miimi bo ɗo sappa aran harfeere innde annabiijo Muhammadu. Kamɓe bo nde ɓe wari, ɓe wi hoo'u miimi ɗo a fuɗɗira miimi man le. Nayi kamɓe kam, kuuje man, ɓe nyobba kuujeeji man, ɓe ɓolina, ɓe ɓolina, ɓe nyobba, ɓe waylita huunde juutnde, ɓe famɗitina nde, amma sanjata maana bo. Kamɓe bo ɓe wi, hoo'u miimiwol ɗo a fuɗɗira ngol le, en yi'a to a wallini miimi ka haa to. Nde ragare a fuɗɗiri kam, waddu laamu bo, a takka dow miimi ɗo. Nden a hoo'a alifiyol go, kangol bo, a takka dow laamu, dow miimi, na warti maalu na? To, kamɓe ɓe wi alif lam mim ɗo, ad-dunya al malu. Wato duniyaaru ka sey maalu fa. En yottay haa ton tawon. Wato ismul a'zami, alif lam mim man ɗo, ha mim ain sin qaf en ɗo, be alif lam mim sad en, alif lam ra en, to irin karfeeje ɗo, to ton sirru man woni. Ɗo ka ndikka. Nden aran ka ɓe wi ɓe heɓi almalu vurti haa ɗo man, maalu vurti. Ngam nda miimi, a hoo'i alifi ɗo a takki mim man na maana, nda la ɗo bo lu. Nden daga karfeeje go, sey Allah wi Allahu fahin. Kanjum ɓe wi ismul a'zami haa ɗo woni. Ngam Asif ibnu Barkaya nde o waddino leeso Bilqisa go, kanko annabi Suleyman wi o yiɗi ɓe waddana mo leeso Bilqisu daga o waray. To o wari o silman, to o silmi bo meemugo huunde maako dagataako. Ngam man o wi moy waddanta mo leeso ɗo daga Bilqisu yottay. Nda o heɓi kubaru bo Bilqisu ɗo yaasi wuro fuɗɗi yaaɓugo koltaaji maako. Ifritun, cembingol, jongewol, minal jinni, ngel wi, mi waddanan ma leeso ɗo qabla an yaquma min maqamika. To o jooɗi daga fajira, annabi Suleyman man o ɗo hiita, o ummataako sey to naange sendi caka. O wi joonde nde a jotta daga fajira haa yahugo caka naange ɗo, mi foti mi ronda leeso man mi waddana ma ngo. Na yi ginnawol kam be sembe kadi, sembe on ngol hollata. To Asif ibnu Barkaya, kanko on soobaajo annabi Suleyman man, kanko bo Allah anndini mo ismul a'zami. O wi, min bo mi waddanan ma leeso man. To a ɓamti gite ma, a laari huunde hidde a lora, a lorna gite ma ni mi waddan ngo. O wi annabi Suleyman may ɓamta gite mum laara asama, ɓamti laari bako jippina, yi'i leeso man haa yeeso maako. Annduɓe sirruuji kenan. Ngola to ka sembe naftiran no ronda. Kanko bo sey o naftiri anndal. Ɓe ƴami mo ɗume on O jangi haa o waddi leeso ɗo, o wi Ismul Azami o jangi. Deydey ko moodiɓɓe wi Ismul Azam man ɗo, o limti kujeeji feere, wato feere feere tati. Woɓɓe wi ɗo, naane ma to huunde mawni ɗo, sey nde saɗa. To ɓe wi kaza tan, ko moye andi, waɗataako. To sey nde ɓe ƴami mo, haa riwaya ɗo, o wi, "Ya zal jalali wal ikrami", haa riwaya to, o wi, "Ya hayyu ya qayyumu", haa riwaya ɗo, o wi, "Ya ilahana wa ilaha kulli shay." Wato sey hatumeere wona jotta ka nde ɓe luuri ay. To naa non ɗum yahataako. To moodiɓɓe hisaabu wari laari noy ɓe watta ɓe heɓa Ismul Azami man ɗo timmudu ɗum. Ngam ɗo wi kaza, to bo wi kaza, to wi kaza. To kamɓe bo, naane ma to ɓe ɓolini man ɓe hawti, woodi ko ɓe ustata. Ɗo bo ɗum huunde usteteende na? Wane usti. To no ɓe watta? Ɓe wi doole sey ɓe ɓolina, a ɓolina a lowa man bo. To na a usti haa feere nastataako, timmidataako. To ngam man sey ɓe hoo'i ɗum pat ɓe ɓolini. Ɓe heɓi ɓe wurtini innde woore, ɓe hawti ɗum pat ɓe wurtini huunde woore. Joggu sey a yi'a, to a reggi. To a reggi ni sey nga noota tan. Daga tan sharɗiiji ɓe wurtini man, wakkati kaza, yaha kaza, a wurtinta, wakkati kaza, yahugo kaza, a tasba, sungullaaji wari maawi himɓe huunde sannde mawnde go, sey nde saɗa man. To sey ɓe wi, nda alif lam mim ɗon, nda Allahu la ilaha. Ɗon nder ko o limi nder Ismul Azami man. Nden o wi fahin, illa huwa al hayyu al qayyumu. Nda alif lam mim go, nda wato Allahu la ilaha illa huwa, nda al hayyu, nda al qayyumu. To haa Ismul Azami man ko ɓe limti, ɗo Ismul Azami, ɗo Ismul Azami saalay, kuuje ɗiɗi on tan waray haa ɗo man. To kanjum waɗi moodiɓɓe hisaabu man to ɓe yotti haa ɗo man. To kanjum waɗi moodiɓɓe hisaabu man to ɓe yotti haa ɗo ɓe wi'a jotta ka nda Ismul Azami, sey ɓe wallina tan muɗalsamuuji maɓɓe. O wi Allahu Joomiraawo, la ilaha, dewreteeɗo be henaaki, laataaki goodaaɗo, illa huwa, sey kanko. Alhayyu geeto, Alqayyumu jaaliiɗo. Nazzala o jippini, maana o jippini, na nde woore. Alayka dow maaɗa ya Muhammadu alkitaba. En wi'i nde Jibrilu waddini Qur'aana man haa maako, saa'i feere ko deydey haaje ni, saa'i feere suurawol mu'ol Jibrilu man waddanta mo, banni mara haaje wakkati man. Saa'i feere bo ɗum aaya waddanta mo, saa'i feere bo aayaaje. Kanjum en wi'no Jibrilu man jippi dow annabi Adam nde 12. O jippi dow annabi Idrisa nde nayi. O jippi dow annabi Nuhu nde 50. O jippi dow annabi Ibrahima nde 42. O jippi dow annabi Musa nde 400. O jippi dow annabi Isa nde 10. O jippi dow annabiijo nde 24000.